Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán hóbor loiyóre házir óiyi báiyain. Onora zedún añárar Rohingya báiyain asó, onora fúniba hóborgán, ekkán hóbor hoó zadde. Zibá de asé, Abdul Halim asé, dahait Abdul Halim, Zubaijja, ar uggúa de asé zítara ze duanot boccíl, e duanor mazé RAB 15 óite, héndilla armi óite, fulic óite, 13an foijjonto gañri aiyóre, tarare de asé gereftar goijjé de yián hóbor faa giyé. Onora fottí uggúa Rohingyaye zentú faro entú lekaleki goríba, ar héndilla keraim goré de hún dóra foribálla buli onora sár mottúno dua goríba. Añárar maa boinain, añárar baf bái ókkolore beci óiran goijjé, tara tebletor bebecá gorí, héndilla dhoilla bodhoilla maincóre kidnap gorí, dhoilla bodhoilla maincóre zulum gorí, óre de asé tara beci long time foijjonto tara zulum gorédde héndilla onora hoi faro. E zalem ókkolore Allaye zen azabor mazé raké fán, tara ferok nuaiyé fán, onora hár uggúa Rohingya báiyain de dua goríba. Buijjó né báiyain? Toi e hóborgán hoó zadde, Bangladecór muhájer kemor mazé ziyán nouka fil hoó, nouka filottú de asé tarare hókumote dóijje diriya Bangladecór. RAB 15 ye en hoór. Toi kissú kissú báiyain de armiye dóijje en hoór uwá. Toi onora de asé zendilla óuk, hókumotor torfóttu dóijje de yíanor mazé onora beci dua goríba, Allar hañsé cúkuriya adai goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.